Langhin constituency Jaipong along APHLC Women's Wing kesengpon. Nambor pen Risa Khidi kecheleng atovar kaselam serakji aphan Rongphli arat atum kachini. Jengkha APHLC Youth atum pen pherangke amei kangni. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non birta angton pen arjupon-ik sene. All Party Hills Leaders Conference mate APHLC Ratchari Asong pen prekjam ahavar along mei ingniponsi committee keseng asai dengponbomlo. Lapuson thakthaksi Paipai niphai phli arni Langhin MAC constituency angkang Jaipong ahavar along ta APHLC Women Wings kesengpon amei ingnipon. Labangso amei along chedon sar pen Langhin constituency along APHLC so-arlo aphan kejapon linji aphan chedon sar pen Sangpi Kache Hansepi aphan meiphi lapen ke Sangpi Kajir Hansepi aphan kongchunbangpi arpu pekponlo. APHLC long live! NLD long live! NLD long live! Long live! Long live! Angtong Ingti long live! Angtong Ingti long live! Rita Kramsapi long live! Rita Kramsapi long live! Hurma Ingti long live! Chadam Ingti long live! Sixth Schedule long live! APHLC long live! Inglong aso pangtang nangpo! Rat kachesong pangtang nangpo! Rat kachesong pangtang nangpo! So-arlo aso pangtang nangpo! So-arlo aso pangtang nangpo! Sixth Schedule ajakong pangtang nangpo! Sixth Schedule ajakong pangtang nangpo! APHLC long live! APHLC long live! Chadam Ingti long live! Chadam Ingti long live! No to master! No to master! Hemprek long Ingti! Hemprek long Ingti! BJP go back! BJP go back! Labangso APHLC Women Wings kesengpon amei along Langhin constituency APHLC meiphu Sarnung Rongphar pensi mei charipon. Aluhi aman pen APHLC Women Wing Central Committee Sangpi Rita Kramsapi, APHLC Central Committee Sarkiri Rongphar, Rajen Timung lapen ke Langhin MAC constituency pen APHLC Ratchari aphan ning kachethe arat atum chetongdun. Langhin pen Modon Singh Teron, Karbi Longri Abirta. Ning arongpik lapen ning sampik Langhin constituency akehai Sarnung Rongphar, alangli ke former MAC election alangli chepatedun abangphu lapen alangli along kacherapdun Sir Mongol Sing Ingti, President Constituency Langhin, lapen alangli along kacherapdun Secretary, lapen anpar sitame ladak Langhin ahavar arat pinso arloso kadokave kebi kethe kadokave ladak chingrumsi ladak pini so-arlo asong amei sengpondutlo. Athe BJP atum kacharipon ladak chokche pu alanglitum lapen kadokave inglong akhei do-an ta chinilo, ajakong dolo, lasi anuttin abangphutin atum sitame ladak pini so-arlo asong kesengpon ingsamjin pensi ladak Central pen nangkachetongdun akehai Sir Sarkiri Rongphar Sir, General Secretary APHLC, lapen ke Treasurer Sir Rajen Timung Sir, lapen ke Central APHLC Vice President akehaipi Purnima Enghipi, lapen alanglitum pen nelitum kadokave lason thakthaksi a constituency tin pen long throksi long nerkep a constituency pen nangchesongdunsi ladak pini mei ingsamjin pen so-arlo asong lake pinso mar kachesong along arlosomar atum ta chesongdun nangji pu methang methang chechinisi la APHLC akehai Sir J I Kathar Sir kejapon ingthir-et lapen ahokpet pen nelitum ladak chethan chimumponlo. Pini nelitum kachingvaipon a topic lake nelitum ingthir-et pensi nelitum humility lapen anuttin abangphutin sitame chepabihek pen lapen ahok pen arjap thip nangji, lapen pini labangke nelitum ahokpet clarity labang nelitum rat amei aphan thanpon pameji pusi nelitum enponlo. Lapen anpar sitame kethom abangke courage, lasi humility, lapen ke ladak nelitum thanpon thulo, ladak courage lo tangte rat atum anuttin abangphutin sitame kachesong abang chesong thip nangji. Lasi clear dak nangji, lapen chepabihek nangji, lapen leadership atheng pulo tangte ahok kachesong along la arjap thip thip nangji. Athema Andrew Jackson kipu pon do, "A man with courage makes a majority." Lasi ahok asong japo pulangte akehai J I Kathar sir alangli APHLC alangli sonthot nelitum inglong akhei do-an sitame 26 constituency. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Nambor pen Risakhidi kecheleng atovar kaselamji pura JCB pen pasur ponlo. Bonta pasurdet pen sand gravel kethokthedet ajok non arve kejang pen inghan cheplang-etlo. Lapen ke rat atum kedam kevang kachelengji aphan kesung dokoklo. Lasi labangso atovar prapjin pen kaselamji aphan rat atum pen kachiningri pon. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. La chuning pensi keklem. Puvoiphit sitame la election det pen sand gravel thokpo pusitame thokthedet. La pining abarikha along longlor pen ajok ali abang hingno thulaplo. Aphrang bonai ne ako abang cycle gari kadokave ta cheleng phun sita ne non JCB pen bonai thu-et aphi abangke keng pen adam ta jini tini lason ben lo jo. Lasi pini nanglitum aphan sitame nangchiningri dunlo lapen labangso contractor aphan sitame MAC sir lapen Doctor Tuliram Ronghang CM akehai atum sitame nanglitum prapjin pen laso atovar sand gravel nangpathok-etji aphansi chiningrilo. Te labangso contractor amen nanglitum chini ma? Contractor amen abang chinine, Marwari pusi chini chok. Te la kilometer 4 an bak kedo kedi? Oh, kilometer 4 an kedo, Nambor to Risakhidi. Te la kilometer 4 an ta JCB pen ke pavok laplo ma? Oh, JCB pen abang pahutlo, pachephra-etlo, Risakhidi an sitame sand gravel abang nangthokthelang pen karbahar kedonji ta dolang. La election aphi abang vangvepinlo ma? Election aphi abang vangvepinlo. La election, la MAC election aphrang vangchot, bonai chot melo. Arnisi abang kem ana chu thai pon thula. Komantu lo la chu thai ke? Arnisi hop, burus chu but damtang burus ti arni. Netum tame chetong thuthedet lo pu ya, so arni abangke. Ning pen laso atovar bonai abangke, tame non puta la sand gravel pini nangthokthe ajok netum kacheleng sung. Pinang sung dolo lasi la netum kheti pini choklem pini tame ajasa pini choroi tang hoya henten kechoroi sitame. Ahut pen le kanglit kangther pen po un-e dei tiya dokoi tilo lasi. Prapjin pen laso atovar nang sand gravel nangpathok lapji aphansi chiningri dunlo neli ahin pen sitame. Lasi ye laso contractor amen abangke chinine list sitame. Lasi Marwari pusi pu sitame. La majok le laso contractor en sitame alangphan than pachini pen laso atovar prapjin pen nangbonai paprapji aphansi chiningri. Lasi la patangthedet pulo tangte nangtum ahin pen pilo pu? Netum ahin pen ke complain pi nangkok pon si netum chesong nangkokpo, laso abangke netum than pachini thupo ko kethe keding aphan sitame. No, lasi la-ansi pachini thek tama. Paipai niphai 4 arni Jengkha APHLC youth atum pen pherangke amei ingni pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningje pon ateng ke, Nijang Karbi Anglong angkang arlo BLO atum aphan non ephrang ke emethang asai cheklem pon peme nangji. Lapen ke voter list along pen sitame amen ingthan ta varet ke chokche. Atheke kedamtang MAC kilik ahut penang an Karbi atum aphan voter list along pen amen kedotang atum aphan anta puthot MAC kilik ahut anke ave thudet. Lasi lang peme pensi sai cheklem pon peme nangji. Ephrang jongsi alangtum latum non BLO atum laso atengsi dambomlang pulote labangke la council kachari atum ta langpon nangkokpo, athe la vote kejok ke lake angton amuluk ke APHLC aphan jokvekji, bak mane Congress aphan mane son aphan pu aphan le mati. Lake ilitum citizenship, dak a-citizenship kalidetlo, jongsi voter jongsi along jongsi amen ave pulote lake Indian amonit si kalidetlo, India citizenship si kalidetlo atum ke ha nane Bangladesh, Pakistan amonit atum ason, Pakistani asonsi mandetpo latum ke. Lasi lake langdam nangpo alangtum ta la, non la juntu council along kedo atum tame alanglitum ta langpon nangpo, laso asai abangke dengpon nangkokpo labangke. HLC ahin pen mepari pusi nanglitum aphan choningri ponlo. Athe Non la Kopili along ason son abang kopi apotsi ilitum Karbi ahongkha kijum hek ma. Kijum hek atheke lapulo. Ilitum ladak langdam lonang, la 17 ason son along bang 21 ason son atum ke vote jok longledetlo. Amen voter along, amen dotang atum jok longledet lapulote ilitum ke ladak ta bang 21 ke minus point damjuilo. Lason adak si bang hala nane keche aso kedo atum adim along ason son ke bang halatum abang ke lapu abang. Amonit atum ladak pen bang nane Hojai tame jat tame dak Kopili pen damlap aphi tame halatum ke deleted aveve le kopisi dak ilitum amuluk abang ke delete le alangtum aphan amen ingthan ponthu le pajok longledet ma, lasi labang laso abang ke alanglitum asai cheklem pon pamepo pusi nelitum ahin pen ning chethe ponlo lapen cheklem pon pame nangpo pusi ako choningri ponthu le thot. Non ephrang lapuson. Social media Facebook along pen APHLC rat chari atum aphan kalili kalanglang alam ketok tap pen anong kejo tap varet ke chokche. Lasi lapuson asai kangtonji aphan Jengkha APHLC youth atum pen pherangke angno ningje pon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Social media along non nelitum aphan pachethang ta pachethang phru la kisuman la ASDC along keklem korte atum adhok atum abang nangpachethang tap asonsi nelitum thekdam longlo. Lapu abang kapachethang tap abang ke nelitum pen ke labang ke kroi un-e athe alanglitum la nelitum aphan nangkarbokdun tap varet ke nelitum ke APHLC ke kehailo, kehai tanglo pu tong pulong ma, ma nelitum corruption akam tong keklem pu tong pulong ma. Khali khalang arsi tena mata nelitum J I Kathar sir aphansi kipupo, ngo lahai ke J I Kathar si lason son akam paklem toi, hai son akam o J I Kathar si pingkhat alam pu. Asi tin amat J I Kathar aphan karbok pon aret ke lake haino dagi. La nelitum si aphrang pen a council ching ephoi bak council along dodun long pen nelitum jat a fund ta van thekthe jat thekthe puson la nelitum aphan arbok pon me non abang ke kedamtang ilitum atheklonglo, ako hala pine Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang, akehai Doctor Tuliram Ronghang ason son. Alangli ta kipudam abang ke, oh, dak Karbi Anglong along ke state kevanji aphan ke chesong cheng atum ke ASDC atum helo pusi alangli ningjelo. Ahoklo to ASDC atum lo mene. Tame ASDC atum si laso akam klem chenglo pulote halaso ahut alanglitum council kachari dunlong ahut alangtum a MP, a MLA la ta alanglitum kedo dunlong ahut kopi apotsi alanglitum te halaso ta hangdun thekthedetlo. Alangtum Sixth Schedule ajakong ta pangtang dun mele halaso ahut. Non alangli anuttin ta non abang ke Sixth Schedule, Sixth Schedule non hangjo. Ilitum ha Congress kerule ahut tame ha ASDC kerule ahut tame komane abangphu bangphi atum Sixth Schedule alam kaning ka-olai abang do ma. La non ilitum torsar an lapen nanglitum social media atum tame nanglitum ta chinidunde mene. Lake ilitum ta chinidunde. Sixth Schedule aron kopilo ma, Sixth Schedule ajakong ko-an ma kangtang pu ilitum chinidunde. Bonsitame ladak ilitum kachinghon nei J I Kathar alangli vang pen laso Sixth Schedule nangpangtang pen non abang ke ilitum Sixth Schedule si nangji pusi anuttin ta hangjolo. Lasi lapuson abangphu aphan jongsi monit atum karbokdun tap, ilitum aphan pachini pen jongsi karbokdun tap pulote labang ke ilitum keme angthek kalilo lake. Ilitum Sixth Schedule ajakong si ako mane kapadamthu asonsi kemanlo athe anut kaprek atum dak opposition dodun hai abang avedetlo. Congress atum ta do ahedetlo. Ke ASDC atum punon alanglitum ke BJP mensi non klemthu rapet. Klemthu rapet ajoine si non ke kedamtang aningkan an tame BJP atum alangli Doctor Tuliram Ronghang tame ningje haihe ke je aphrang kosonlo po, ASDC atumsi lahai Hemprek aphan kachesong chenglo, jat chenglo pu alam ningje haihe. Kopi apotlo pini ningje, alangli ningjedet ke, alangli ningjedet athe abang ke haladak alanglitum alongsi la ASDC atum dodunkok apotsi non keningje nangkoklo. Lake, lasi neli pudamji alam abang ke rat atum abang ilitum manghudun nangne. Ladak ke komane atum jongsi lason nangkethan, jat nangkethan ta pu alam ke ilitum lake mathadun nangne. Ahokpet ke ladak ke ilitum aphan ke non ke kedotang an, council along kedo charitang an amonit atum ta non ke ilitum aphan Sixth Schedule ajakong ta nangpangtang, Sixth Schedule alam ta nangthan abang ave, pangtang abang ta ave. Lapen ilitum state nangji pu ta komat atumsi kachesong abang dolo. Kachesong ke ahokpet ke non ilitum la APHLC atumsi chesong chotlo. Lasi neli choningri pon nangtung Karbi akhei do-an atum tame manghudun nangnelo non ephoi phoi ke bang, ilitum aphan la nangthan tap lapen ako social media along ilitum alam la APHLC atum aphan nangkarbokdun tap ke ilitum manghudun nangne. Lasi ilitum ahokpet pen do pen lo pulote ilitum kachesong ajakong do. Lasi ilitum chesong pame nang, jat pame nang, lasi bang alam arjuje pin pen ilitum APHLC kosonsi chepangtang ma labangsi ilitum matha pon nangkok. Pini abirta ke pu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.